selliseid tugevamad sorti meesterahvad, kes tahab tähete tööd teha. No tere! Säärikud kulusid ära ju. Minna ära, kui põhimõist tuleb. Mis on? On käru telemast, vanasti oli see telemast, nüüd ma ei tea, mis seal on. Võib-olla mõni mobiilimast. Kuidas kunagi? Kuus ikka korra kaks, vahest rohkem, vahest vähem. Terve keha hästi sirutatud. Palju võiks olla maailmas ikkagi neid kohti, kus inimene hakkab sellest pihta, et tal pole korral puhast kohti vettik, kui nii soos tuleb. Ja kogu kursus võttis ennast nagu kokku ja disainis seda sama projekti edasi. Oleme siin võlgus! See, mis me oleme siin koos nagu selle poole aasta jooksul nagu läbi helistanud ja läbi vaieldanud, see on nagu olnud päris äge. See on päris äge olnud. Kirgele ma annaksin sellise kutuskompassi, see näitab mulle teed edasi selliste ägelate kohtade nii. Tõelne projekti on kirge. Terve juuni siis me tegime hästi palju jooniseid, tegi mulle päeva. See oli niimoodi, et kui kell 9 minut minema ehitama ja kell 8 helistas äratus kell ja ehitasime siin seda ja ütleme, et viimase päeva alguses meil ei olnud vist mitte ühtegi raami püsti.
meil ei ole mitte midagi püsti. Tahan tõenäe RMK selle vahva väljakutse, mis oli, jah, väljakutse. See see oli. Ja tahaksin tõenäe meie osakonda. Take a second eyes and look at you.